Makan goreng nyo duo bayianyo bara. Ah, makan onde-onde nyo bara buah bayianyo tu ah. Tabaso ndak urang Ah, tabaso ndak urang lain. Tu istilah ma nak? Hah? Karato gadang di ulu tu yo. Ah, tu ah. Basuo sinan tu. Ah, jadianyo di rantau tu ah. Kalau kini wak caliak, urang babesti-besti istilah kini ke. Ah, tu kan dia ya, besti, besti ya, best friend sejati ya kan ikut itu, Cik. Ciek, duo, tigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kasadonyo, kini kito sadang barado di Kampuang Minang, Nagari Sumpu, Kecamatan Batu Kudo Selatan. Kito kan bacarito-carito santai tentang tema awak kini ko, Pal. Yo, dicaliak dari kondisi kini, paralu kito angkek baliak ya, masalah nan tasuruak, nan tasirek, nan tasurek. Nan tasurek. Di sanak, sabalun kito masuak ka tema nan tasuruak, nan tasurek, jo nan tasirek, narasumber kito duo urang tokoh muda. Nan partamo, silakan perkenalkan namo, Pandeka dari Kumango. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, namo ambo Roni, Roni Pacik, gala Marajo Sutan, dari Kumango. Sekian, terima kasih. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pakcik Marajo Sutan. Nan di sabalah suok Pakcik, Pandeka dari Sumpu. Ah, silakan Pandeka, perkenalkan. Baiklah, sanak kasadonyo, santero nan manonton. Perkenalkan, namo ambo, kalau biaso dipanggia ambo Ari. Tapi kawan-kawan sadonyo lebih mengenal ambo sebagai Ari Bonanza, di kampuang bagala Rajo Alam. Ah, tingga di Nagari Sumpu. Ah, sekian nyo perkenalan dari ambo. Oke, terima kasih. Iko kalau mancaliak tema awak kini, yo agak rumik kini awak. Kato-kato se payah, ya? Ah, kato-kato se payah. Nan tasuruak, nan tasirek, nan tasurek. Kini a nan dimukasuik ka si Dapa lah dulu. Nan ka mambaokan bae. Iya. Nan tasuruak tu a mukasuiknyo. Bisa dilihat kita tanyo kan harus berapa. Jadi, mungkin pemirsa batanyo bahwasanyo baa dek nan mudo bajadikan narasumber kan baitu. Iya. Ya, karano nan tuo tantu mungkin lebih paham. Iya. Tapi baa masyarakat awak nan kelahiran 70-an sahinggo kini, saat ko kini, apo lai mangarati juo nan tasirek, nan tasurek, nan tasuruak ko, kan baitu. Iya. Jadi, tentu, sejauh mano generasi yang saumua kito ko memahami yang tigo hal itu. Mangko kito ingin mananyoan ka narasumber kito kini ko, ya. Ya. Apo bana nan namonyo tasurek, tasuruak, nan tasirek tu? Jadi, ini indak bitu. Kan kalau batanyo awak tu bantuak mantes penguji lah ini, ndak? Indak baa deh. Ah. Kadang-kadang pandeka ko awak diuji tu kan. Ah. Ini kito ndak mantes doh. Cuma ingin tahu, Wak, sajauah pandangan Marajo tadi, a nan dimukasuik jo nan tasuruak ko, ah. Ini kok beda-beda lo, kok, Nan tasuruak, ya? Ya. Maksud, nan tasuruak berarti kan ndak nampak, ya? Ah, tu, ah. Ah, tu? Berarti ndak adonyo tu, ndak basuronyo tu. Beda lo, kok nan basuruak jo nan tasuruak, beda lo, kok. Kalau nan basuruak tu basangajo manyimpan. Mandokan kalau bahaso kampuang ambo, mandokan mah. Kalau nan tasuruak tu kan ndak sangajo tu, Pak. Iya, iya, iya. Jadi manuruik pamikiran Marajo kini, kiro-kiro nan tasuruak tu baa? Apo manuruik Marajo Sutan tadi ko, tasuruak ko apo ko ado potensinyo kan nampak atau tasingkok? Ah, itu mungkin nan kito cari tahu, nah, Rajo. Pembahasan bunyinyo sederhana, tapi lumayan juo pembahasan jauah. Namanya dalam. Makonyo ditanyokan mudo-mudo tu. Beko sampai di ma pemahaman wak beko, baru kito tanyo nan sabananyo kan tu. Ini kito cari dulu sampai di ma apo wak tu kan. Kami ndak lo tantu dek tu mangko tanyo kan. Karena manyabuik je nan santiang nyo, a tu nan tasuruak, nan tasirek, nan tasurek nyo kan. Jadi kini manuruik Pandeka Ari lah. Kiro-kiro kalau nan tasurek nan tatulih tu lah. Ya. Kini nan tasirek, makna dari nan tasirek tu lah. Itu, kalau tasirek tu kadang apo ya? Ya. Kan kiasan. Kiasan. Kalau urang awak kan, apolai zaman dulu kan, ya, satau awak. Kalau nyo mangecek kan, kato malereng-lereng. Ya. Tapi makna dari kato tadi tu, itu, ya, ado yang kenyataan basuo sasari. Jadi kalau yang tasirek tu, barang yang indak bisa, sesuatu yang indak bisa awak nampak langsung, ya, tapi nyo nyato tu. Iya, iya. Nah, contoh, ya, anak gadih lah. Anak gadih duduak di pintu dak buliah. Ya. Caro nan lahia, nyo duduak pintu nan lain maambiak urang. Ya. Caro tasurek, anu ko, tasireknyo tadi, tasirek di sinan bahwa itu adalah sebuah perbuatan yang tidak layak untuk sebuah perempuan dilakukan. Ya. Karena umpamanya orang awak dulu kan banyak pantangan untuk orang polisi, gitu. Ya. Iyalah, di pintu semacam, mungkin seperti itulah kiro-kiro kemaknaannya. Secara sederhananya. Ya. Atau mungkin, kalau di urang tuo sisuak kan, caro managahan anak tu, kan ndak langsung managahan. Ndak, ndak. Oh, misalnyo, "Nak, jan mangarek kuku malam, mati induak dinyo ko." Iya, iya, betul. Ah, mukasuiknyo tu. Ah, kadang takuik tasapik ya. Ah, tu. Ah, masalahnyo panyapik kuku tu tajam. Iya. Ndak nampak doh, karano urang dulu alun balistrik. Ah, tu. Sapik kuku. Limo potong. Itu dipotong. Ado enggel-enggel ado main. Kan, kan. Cuman nan tasuruak tu kan nyo ndak nyata disampaikan tu. Misalnyo, kan, kalau manuruik pandangan ajo kan, oh, apo ko, si ganjo lalai, alu tataruang indak patah, samuik tapijak indak mati. Tu tasirek apo tasuruak? Tasirek. Oh, tasirek. Tasirek kan. Ayo nan, kan hampir samo nan tasuruak tadi tu. Ndak nampak je lo gitu kan. Itu kan bahasa kiasan. Iya, bahasa kiasan. Ini terucapkan, terlisankan, tapi ndak nampak banyak. Ba bantuak nyato itu. Ini barang ko ado sado. Barang ado tu, basuo. Memang ndak di kejadian pada dasarnya seperti yang tersebut, ya, tapi di pola kehidupan, ndak bawa. Itulah rekod dah. Walah, wah, taruih. Ko lanjut ya? Lanjut. Ah, jadi nyo baliak ko ya. Ya, ah. Kalau nan tasirek-tasirek, kiasan-kiasan Minang tadi. Kalau di siko pernah dapek carito ya. Umpamo menantu makan di rumah mintuo. Ya. Ah, jadi inyo ka mintak tambua ko. Ya. Ndak mungkin nyo keceknyo ka urang rumah, "Oh, Diak, paruik pitak tu, nasi lamak. Ah, bisa ambiak tambua." Ndak mungkin doh, nasi samo abih ko. Ah, tapi nyo puji cambuang kuriak mintuo tu. Ya. Onde, Diak, yo rancak cambuang kuriak ko, Diak. Di ma dibali di amak? Ah, itu kiro ko. Tu mintuo tu urang rumah mancaliak cambuang lah kosong. Ya. Ah, pailah ka dapua ka ambiak. Ah, tu kiro bahasa kiasan itu ya. Tapi itu tu kini lah tergerus ya. Ndak ado bana lai itu. Nah, bahasa-bahasa kiasan seperti itu. Jadi umpamo, oh, lah agak babulu lah incek mato mintuo ko, mancaliak minantu umpamo tu rumah kai. Minantu ni ka duduak, ka duduak ya, ndak karajo sagalo macam. Ado kuciang lalu, Ya. Ika musim minantu tu ndak mungkin dah. Iyalah. Ah, kuciang ko, "Eh, pai kin." Linte, makan ka makan itu rumah. "Pai jauah-jauah kin." Ah. Kalau awak urang Minang, otomatis raso pareso tu tak tapakai tu. Betul. Ya. Taraso itu mintuo ko mausia tu, mausia kuciang agak iko kak. Ah, itulah kiro-kiro bahasa-bahasa kiasan. Ya. Jadi, kalau di Minang ko ya, ko nan sajauah pangamatan awak kan. Ado ampek faktor U ya. Di Minangkabau ko nan Rumah. Ndak, ndak. Ko dak manyandia ya, ko kan ndak, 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 kan? Ah, ya, kawan artis, ha? Ya. U yang pertamo. U yang pertamo adalah surau dulu. Surau dulu. Jadi, anak laki-laki Minangkabau yang usianyo lah patuik untuk diantaan dek ayahnyo setelah baraja di rumah, di urang gaek samacam ka surau, diantaan ka surau. Ya. Di sinilah proses pendidikan tu dimulai. Dari lua rumah. Betul. Di surau dulu nak, kan udah tu urang awak Minang nak, surau. Di sinilah baraja mangaji, basilek, baraja sosial, segala macam di sinan di surau tadi. Itu faktor U pertamo. Yang keduo, U yang keduo, lapau lai. Lapau. Dari U yang pertamo tadi di surau, nyo pai ka lapau. Di lapau tu, sinan lah basuonyo jiwa sosialnyo tu berkembang apo indak setelah belajar dari surau tadi. Makan gorengnyo duo, bayianyo bara. Ha, makan onde-ondenyo bara buah, bayianyo tu. Tabaso ndak urang lain? Ha, tabaso ndak urang lain. Ha, lai jujurnyo indak. Batua. Ha, basenda gurau jo kawan samo gadang di sinan, lai ado tata krama sopan santun ndak di sinan, diuji tu. Ujian U yang kedua di sinan tu proses peradaban Minangkabau seperti itu yang nan basuo dahulu kan. Sudah tu, U yang ketigo rantau. Rantau. Urang awak parantau sadonyo. Ya. Ha, tibo di rantau, di sinan lah panggemblengan sabananyo. Pelajaran dari U pertamo ke U keduo sampai U ketigo tadi di rantau. Nah, tu istilah mah nak, ha? Kato madang di ulu tu, ya? Ha, tu ah. Basuo sinan tu. Ha, jadianyo di rantau tu ah. Ha. Tu U yang kaampek, lah tuonyo mungkin proses di rantau lah dilaluinyo, baliak ka kampuang, ka dangau lai. Dangau. Ha, di dangau tu lah nyo duduak-duduak manuang-manuang, mudian ayah pulang nanti ka Sapuluah Koto, kai. Dia duduak di apo, nampak itiak lalu, dia duduak takana ini, nek, mangajo itiak. Nah, faktor tu, faktor ampek U yang ado Minangkabau tu, model lah siklus perputaran, anu moko laki-laki di Minangkabau seperti itu. Kurang lebih itu. Itu ya. Ah, jadi nan inti, nan tasuruak tadi kan di situ. Ya. Proses nan kito alami sebagai laki-laki Minangkabau. Nan disampaikan Pandeka tadi. Ah, itu nan tasuruak di situ, itu. Ah, baa awak ka mambangkik tu baliak? Ah, baa tu? Itu pertanyaannyo lai. Kito, walaupun ayah lah tuo, tapi anak masih tuo dah. Mukasuiknyo baitu, semangat ayah baa supayo anak mudo kini ko pahamnyo. Tu nan tasuruak di dalam tubuah nan bakecek tadi, umuanyo mungkin tuo, tapi tasuruaklah di situ semangat juang yang tinggi kan, betul? Semangat mudonyo yang tinggi. Ah, jadi, ya. Ya. Baa caronyo kito mambaliakan itu, supayo anak generasi kito ko mangarati. Jadi kito caliak. Kadang-kadang duduak basamo-samo, maciak HP sorang-sorang. Ya. Ndak ado komunikasi di sinan. Jadi, a makna yang tasuruak di sinan, atau nan tasirek bana, nan tatulih lah jaleh, inyo main HP sorang-sorang. Tapi nan tasureknyo apo? Nan tasuruaknyo apo? Ah, itu, baa solusinyo tantu nanti kito carikan basamo-samo untuak baajak sado pihak, nak, ya. Ya. Kalau kini, wak caliak, urang babesti-besti istilah kini, kan? Ah, tu kan dia, ya, besti, besti, ya, best friend sejati, ya kan, ikut itu, cik. Bestinyo apo? Batua. Kawan sabalah tak tahu nyo doh. Ha? Lah diariak urang gaek kadang kan. Hanyo bestinyo apo baru? Kalau zaman dulu, dari faktor ampek U, ampek U tu lah bestinyo. Kawan samo salapiak sakatiduran di surau, kawan samo bakoa di lapau, kawan samo marantau. Nah, itu yang bestinyo tu. Itu besti-besti yang lamo tu sampai kini masih terjalin, silaturahmi segala macam. Kalau kini kan ndak. Tunggu dulu. Besti ko nan anak pangulu Sutan. Oh, ndak itu dah, lain itu, lain. Ayah salah tu. Ini ndak ado ngalih lah. Ndak ado ngalih lah. Ado si Besti di simpang Tugu tu ah. Ndak, ndak, ndak itu dah, itu lain. Itu. Ko istilah kekinian, oh, ya. Tapi awak menolak tua, ya. Ya, cik, ko awak tanyo nak. Katiko awak kito mudo-mudo, kito, ya, zaman-zaman SMP lah wakatu tu, nak. Ndak dibawo sakali samudiak dek kawan taibo ati. Ya. Nan kini ndak dibawo dek kawan sakali samudiak, ndak, nah. Besti ado apo? Besti apo? Kan itu. Jadi perubahan tu, ya. Ya. Petuah urang sisuak, ah. Balangang-langang di nan rami. Ya, tu nyo tu. Ah, tu yang dipakai dek generasi kini. Ah, nyo rami ko, ah. Alah ngecek-ngecek udah capek, ah. Kiri, kiri, kanan, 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 kanan. Awak ngecek tu je, sia dah tahu dah, kan? Cari. Ha? Ha? Disabuiknyo satu sampai limo ge sinan. Iyo. Sakalian kabun binatang lalu ado sinan. Dek sakian berang mungkin, oke. Ah, mangko dari nan tigo poin tadi, kito balian tu nak ya. Cik, sadonyo kito balian, baa caronyo selaku ayah, salah satunyo berperan sebagai seorang ayah lah, baik di pemerintahan maupun di rumah tanggo, tentu ayah lebih memahami perubahan yang lah terjadi zaman kini, dari generasi ke generasi ayah ikuti. Ah, baa solusinyo ancak tu, ya? Ayah bukan solusi, ya. Cuman, kalau kini sabananyo, terutama untuk anak sekolah, Pak. Di sekolah tu kini nan diajarkan tu sabananyo kan karakter. Betul. Maaja karakter ko memang gampang-gampang susah. Seperti nan sering ayah caritoan, nan acok ayah caritoan gitu kan. Maaja, bukan maaja ya, cuma katiko mancontohkan, awak urang tuo satiok pagi maanta anak pai sekolah pakai motor misalnyo. Ya. Tibo di lampu merah kuning hijau tu, lampu namo tu? Ado merah, ado kuniang, ado hijau. Lampu warna-warni. Ah, lampu warna-warni. Merah, merah tu artinyo awak disuruah baranti. Ya. Kuniang awak disuruah hati-hati, lah hijau baru awak disuruah jalan. Kadang kito tanpa sadar, anak dibonceng di balakang, pas lampu merah, pak jalan se nyo. Helm ndak lo pakai. Helm ndak lo pakai. Anu ko, Honda ndak lo lengkap, motor ndak lo lengkap. Tatangkok dek polisi, ah, polisi lah nan basalah. Ah, polisi lah basalah. Jadi, nan mukasuiknyo bitu, anak tahu baraja di sekolah, katiko lampu merah, ko harus baranti. Tapi urang tuo pamantan anak, lampu merah nyo jalan jo. Ah, nan tatanam dalam memori anak, kiro. Betul, betul, betul. Jadi, manuruik ayah kan, nan ado dalam pamikiran anak adolah, apak den sajo, indak disiplin. Tibo lampu merah, lalu se nyo. Ya, indak disiplin dia, ya. Ah, indak disiplin dia. Ah, berarti nan ditagahan tu indak paralu turuik doh. Ya. Nah, itu salah satu pendidikan karakter yang harus awak tanamkan ka anak. Berarti ado nan tasirek di situ tu, Mak, ya? Ah. Ya. Iyo. Jadi, artinyo, yo, dari kehidupan awak sehari-hari ko, kalau kito sebagai urang tuo, memang harus hati-hati wak maajakan karakter tu ka anak. Kan saketek tadinyo tu, ha. Ya, ya. Kadang awak, kadang awak tasasak tu kan. Eh, tasasak. Awak tagage ko, lampu merah lo. Terobos lah, nyo dalam ati awak kan. Iya. Ah, tapi anak di balakang awak ko, baa? Nyo tahu lampu merah. Secara ndak langsung awak lah menanamkan bahwa peraturan itu adalah Langgar harus je lah. Untuk dilanggar. Ah, tu. Jadi, masuk ke alam bawah sadarnyo. Ah, iya. Dibueknyo di urang gaek, di urang tuo, aturan di rumah. Ah, peraturan ko dibuek untuk dilanggar mah. Patang sajo, nampak lampu merah harus baranti, nyo taruih sajo nyo. Ah, suatu ado ciek lai nan kebiasaan urang tuo dek sayang ka anak ko, anak. Bamain anak di rumah, tasipak dek nyo kaki meja. Dek sakik nangih anak. Ah, dek awak batokok ka kaki meja tu. Ah, iko dek induaknyo kan jaek meja ko mah, ya kan? Iya, iya, iya. Sakik kaki anak awak dek nyo. Ah, nan awak tanamkan ka anak. Ah, nan awak masuakan ka pamikiran anak. Tindakan balas dendam. Ah. Malemparkan kesalahan ka urang lain. Nan salah sia tadi? Anak awak. Kan anak awak nan salah. Iyo, manga. Ah, baa dek awak manuduah meja tu nak bagaduah dah. Meja nak bagaduah dah. Digayuang, ya. Ah, jadi anaknyo diam, baranti nyo manangih, tapi nan ado dalam pamikirannyo, berarti urang tuonyo maaja, biasakan melemparkan kesalahan pada orang lain. Ya. Nah, itu tu. Betul tu. Nah. Jadi, kito mangambalikan itu kapado generasi kini, baa supayo salain mambaco nan tasurek, usahoanlah mambaco nan tasurek, nan tasirek. Tasirek jo nan tasuruak. Nan tasuruak, iyo. Jadi, salamo ko nan duo itu nan jarang nyo pakai dek anak-anak. Ah, nan dak dibaconyo nan tasuruak ko. Iyo, iyo. Nan tasirek ko bagai. Jadi, nan jaleh dek nyo, nan nampak, itulah inyo. Padohal, di baliak yang nampak tu ado yang sasuatu hal yang dak harusnyo inyo baco. Iyo. Ah, ndak bitu doh. Kini kan dek manyabuik nan nampak tadi, yo. Dek nasi lah nampak. Makan kito lai. Aku makan kito lai, iyo, iyo, iyo. Aras. Iyo, iyo. Batua, saudara. Batua. Jadi, ayah ko labiah arif karano baliau yang labiah tuo dari kito. Iyo. Taraso bana yo nan tasirek tu. Iyo, iyo. Ah, yo nan tasuruak tu yo, nan tagalang-galang dari kamari ko, lah mangari. Ah, tu lah. Iyo. Taraso dek baliau, jadi nan tasuruak pemirsa tu nyo. Tokat samantaro. Ah, mungkin sasudah nan babukak nan tasuruak ko, baru nampak sadolah. Iyo. Dadah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, pemirsa, tadi kito jeda, istirahat, talambek makan kan. Iko pandeka makan siang masa jam 3 yo, makan siang. Nah, kini dek makan lah sudah, lah salasai, sumbayang lah talambek lo saketek. Iyo. Nah, kini kito sambuang di sesi terakhir tentang tasurek, nan tasurek, nan tasuruak, jo nan tasirek. Kini ka Marajo, kito mamintak lai. Kiro-kiro a nan bisa Marajo agiahan tentang nan tigo tadi tu? Ka generasi awak, yo? Ah, ka generasi awak. Pesan dan kesan lah. Pesan dan kesan, yo. Ah, tu ah. Pesan-pesannya, untuk generasi awak. Nyo jan lamo-lamo nyo. Ah. Rancak nyo bagagian saketek. Nyo taraso lai, takatuan tido. Ah, tu ah. Ah, baa mukasuiknyo tu? Yo. Taraso lai, takatuan tido, cek. Ah, mukasuiknyo tu. Sabana dari tigo tadi, nan tasurek, tasirek, samo tasuruak. Tasuruak. Yo. Itu lebih ke budaya Minang sebenarnya, kan, budaya. Yo. Sebenarnya pemakaian-pemakaian. Ah, tu ah. Nah, makna yang terkandung di dalamnya sangat luas. Jadi sebenarnya dengan pantun tadi itu kan baliaknyo ka tarati atau etika dari generasi ke generasi sebenarnya. Ya. Kalau zaman kini kan ndak paham bana lai tentang yang tigo tadi. Betul. Karano tadi ado dari Tuan Pandeka. Pandeka. Ya. Tuan Pandeka tadi pembahasan tentang ampek U. Ampek U. Ah, tunggu dulu. Kok si Amai andaknyo tagaknyo? Iya. Ah, tagak baputa-puta saketek. Nah, jan duduak situ jo, Mai. Ah, tu. Iya, iya. Panih masalah ibu, ah. Iya, iya. Ya, mau pirang, mau. Awak lah banyak bantal pirang, Bu, ya? Ah, tu. Ah. Ampek U. Iya. Sambuangnyo kan ka tarati, ka adab generasi kini, ya. Iya. Karano ampek U tu ndak Kalau bahaso kini karakter namonyo. Iya, mulai ndak taterapkan. Pembahasan awak karakter. Minang kini kan itu, ya, iya. Batua. Batua. Paling pesan dan kesan dari awak kini, kalau bahasonyo dimodernkan, itu etika tu. Etika. Etika di zaman kini, yo, itu ndak terlepas dari beban nan tuo-tuo pulo sabananyo, kan gitu. Ah, iya. Mari kito kalau untuk generasi nan tuo-tuo yang lain masih berkenan membantu maaja etika ke generasi mudo, itu harapan lainnyo, ya. Nah, basamo-samo kito, urang-urang di sekitaran kito, anak kamanakan dibantu, diulang baliak, diingek-ingek, baa tu nan ampek U, baa nan tarati, baa nan etika, gitu. Iya. Sesisiaknyo adab. Iya, gitu, ya. Iya. Itulah, itu, ya. Baiklah, dunsanak kasadonyo, nampaknyo kalau paneh ko yo angek nak. Ah, lah tabik lo paluah deknyo. Ah, antah iyo paluah dek paneh ko, antah paluah dek pamikiran, ah, ndak sampai kini ko. Jadi kapanjalo apo ya? Hah? Jadi kapanjalo. Ah, tu ah. Baik, sanak. Di siko, kito lah dapek barapo hal. Ah, tu ah. Pelajaran dari Pandeka, kemudian Marajo lah manyampaikan bahwa di nan tigo poin tadi, tasurek, tasuruak, jo nan tasirek itu, tak lapeh dari etika yang barangkat dari ampek U, yaitu surau, lapau, rantau, dan dangau. Dangau. Ah, sado itu terangkum di situ. Baa kito maaplikasikanyo di generasi kito, tentu Mari kito babaliak basurau. Tapi indak. Kito basamo. Ah, tangguang jawab kito basamo. Ah. Tangguang jawab ya, tu. Ah, tu. Jadi, indak baliak ka surau doh, ya. Indak baliak, kalau baliak ka surau, banyak urang baliak ka surau. Iyo. Tapi babaliak ka surau. Ah, di. Ah, babaliak basurau awak lai. Ah, jadi sasuai bana awak, dek karano waktu lah masuak, urang lah azan. Kito solat. Ah, kito tutuik dulu carito awak ko. Oke, siap, ya. Nanti kito sambuang baliak. Ah, nanti kito sambuang baliak. Kito nan jaleh siap sumbayang, kito pai manjalo. Tunggu di episode selanjutnyo. Carito, oke. Carito Minang samo, ya. Ah, tu ah. Jan lupo, yang pertamo tadi? Like. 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 Nan kaduo? Komen. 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 Nan katigo? Share. Share. Nan kaampek? Subscribe. Subscribe. Bia bakambang channel ko. Ah, tu ah. Kami mohon bantuan kawan-kawan dan dunsanak yang manonton dan mandanga untuk mangadangan channel ko dengan bantuan like teman-teman sadonyo. Ah, namo channel tu dia? Ah, tadi tu. Ayah Jola. Ayah Jola. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana perjalanan hari ini, ya? Waduh, luar biasa. Jadi hari ini kita mau ke mana nih, ya? Kita mau ke sungai, ya. Batang Air. Ke Batang Air. Batang Air. Ke Kondo. Kondo. Ke mana, Mo? Bongkan. Ke Bongkan. Bongkan. Bongkan Batang Air. Kito kan manyerakan jalo. Mudah-mudahan, kok lai elok palangkahan. Palangkahan. Dapek elok bili. Rancak rasaki untuk Repal ko. Ah, mandakek bili kainyo. Terutamo bili nan gadih untuk Samai, ah. Ah, sia namo tadi, namo bili tadi, Cik? Des. Hah? Si Des. Ah. Adesi. Desa. Iyo, kito carian Amaik bili nan pandai marawat diri sorang. Nah, ndak paniang awak lah. Ah, ndak paniang awak lah. Ko yang di sebelah kanan ayah ko sia ni ko ya? Ndak asing wajah so ya. Artis ibu kota. Nah, jadi supir. Ah, yang sangajo disuruah manyopiri kito sahari kini. Karano kito ndak tahu jalan. Iyo. Kanai prank kok. Jadi hari ko ado ayah, ado Bang Ari, ado Pak Cik, ado Paling Kayo. Ado tadi nan ayah tunggu-tunggu. sabananyo. Ya. Lai panciang-panciang zonasi tadi. Ndak muncul doh. Iyo, bilih. Kamera ndak apo? Pakecek ya. Ndak sensitif. Kameranyo, kalau siap tadi luar deh. Tat. Padahal lah standby tadi tu mah. Iyo. Cuma aktor ndak arif. Eksekusi. Oke guys, sampai ketemu lagi di lokasi tujuan.